នៅក្នុងនោះផងដែរគឺយើងចង់មកដល់គូទី3សម្រាប់បញ្ចប់ឡាន license នេះដោយNanancy Passion របស់ Man of Military សម្រាប់ game ទី1គឺបានលើ Nanancy អញ្ចឹងឥឡូវគឺយើងកំពុងចាប់ដើមនៅ game ទី2ដោយ game ទី2នេះគឺនៅខាងក្រុម Man of Military គាត់ធ្វើការ Urban ទៅលើ Sky ហើយសម្រាប់ Macron សុខសុខនោះគាត់បានធ្វើការ select យកទៅលើអានោះចំពោះនៅខាងក្រុម Nanancy ដែលជាខាងក្រុមនៅខាងក្រុមគឺគាត់បានធ្វើការ Urban ទៅលើ Catherine ដោយមាន Dot Mother of X គាត់ធ្វើការ select យកទៅលើ Land នៅក្នុងនោះគឺអានក្រលច្បាស់គាត់អបងធ្វើការសម្រាប់ចិត្តយកទៅលើរ៉ូបានសម្រាប់ចិត្តយកទៅលើបរ៉ុនដែលមានសតិកដកអរសានៅខាងក្រុម Man of Military គឺគាត់លេងទៅលើហេរ៉ូមិនដល់គេទេយ៉ាងម៉េចមិនប្របោសុំសុំអស្ចារ្យស្វ័យឥឡូវយើងឃើញហើយអនសតិកគឺគាត់បានធ្វើការស្លាយយកទៅលើ Quan សម្រាប់ Swan Hero គឺនៅខាងក្រោមគេនៃក្រុម Man of Military គាត់ធ្វើការស្លាយយកទៅលើ Hero អាយ៉ាអានកូស្តាគាត់មកជឿការពិចារណាម្ដងអត់ហើយគាត់ស្លាយយកទៅលើកូស្តាម្ដងអញ្ចឹងយើងឃើញថានៅខាងក្រុម Man of Military ដែលមានដូចជាមាក់រ៉ាសមួយលេងទៅលើដានសតិករសាគឺគាត់លេងទៅលើ Quan ចំពោះ Swan Hero គាត់លេងទៅលើកូស្តាតែ like នៅខាងណាស់នេះដែលមាន besides 00ប៉ុណ្ណឹងក្រោមគឺគាត់យកទៅលើ alpha ហើយ controller ច្បាស់គាត់លេងទៅលើ baron តែ like the mother of all គឺគាត់យកទៅលើ clan មានគេដែលងើយមករាសនេះមួយជាមួយនឹងសវណ្ណរោហើយនឹង static ដល់ហ្នឹងគឺមករាស01គាត់លេងទៅលើ coska សវណ្ណរោគាត់លេងទៅលើ clan ចំពោះ static ដល់រាសគាត់លេងទៅលើ dan ហើយគឺបានចាប់ដាមឲ្យដោយនៅខាងក្រុមQ គឺ Man of Military ចំណែកខាងក្រុមក្រហមគឺ Nanancy អញ្ចឹងយើងឃើញថានៅហ្គេមទី1នេះគឺបានទៅលើ Nanancy បើសិនជាហ្គេមទី2នេះគឺបានទៅលើ Nanancy ទៀតគឺបានន័យថាហ្គេមទី2គឺនឹងត្រូវឈ្នះប៉ុន្តែបើសិនជាគាត់ចាញ់គឺគាត់នឹងត្រូវចូលដល់ហ្គេមទី3ដែលគ្មានការ Ban Hero ទេហើយគឺពួកគាត់បន្តការខ្វាមរៀងខ្លួនដោយសតិចដែលអបជាមួយមេរ៉ា001ជាមួយសវណ្ណរោគាត់រកខែចូលមក5ដូចគ្នាម្ដងនេះគឺមកចាំងគាត់ទាំង3ញ៉ែណាស់ម្ដងហើយសម្រាប់នៅខាងក្រុមMan of Melee អត់សរុបជាមួយ Man City គាត់បន្តការខាង2ញ៉ែទេបរនហក់ចូលមកក្នុងអបដោយពីមុខមេរ៉ា001 Vanguard 1បិញពីខាងក្រោយហើយឡានក៏ថយមកផុតហើយជាប់តែបរនម្នាក់ឯងនេះចងជើងមួយជាប់បែរសាបរនគាត់អាប់ទៅលើ skill ទី2មុនសាត់តែ step មួយពីខាងក្រោយចូលមក invade ពីខាងក្រុមនេះណាស់ម្ដងហក់ចេញតន់អូហូបាទបានដាក់ចំណាមគឺមានការបុកគូពីខាងក្រោយសម្រាប់ទៅលើបរនតរបានតែវាសាយសូនតគាត់ដេញពីខាងក្រោយនេះគ្នាដែរបាទមកគាត់រត់ទៅណាទេសាស្តេបមួយដៃចង់ឲ្យផ្លាច់មកកំភ្លៀងស្លាប់បាត់ហើយអូខេនៅសល់ខ្វែនសម្បានរោជាមួយសេតតិចពះ1ដេញពីខាងក្រោយចងជើងមួយជាប់ទៅលើអាដាំងបរនគាត់ឡើងមកបដាបដាខ្ញុំមើលតែដាន់ក៏គាត់អាចនឹងមិនរុះទេបាទថាខ្វែនរួចអាចស្លាប់ដែរបើសិនជាគាត់នៅឈរចិត្តហើយដេញមកពីបេសាច់សរោ7បរនគាត់ឡើងមកហើយចងជើងមកជាប់ទៅកាច់ចកេះស្ទន់មកល្អមែនមកគាត់ដឹងម៉ាក់ច្បាស់ណាស់អូខេស្កេនចូលក្នុងតាមទីយកបានដោះក្នុងក្រេតបានថាដល់ណាមកក្លៀងចុងក្រោយផ្លាច់ស្លាប់បាត់ហើយមិនចាំទេអូឥឡូវគឺយើងឃើញថាគណៈបេនេះគឺបរនគឺអបនៅផ្លូវខាងលើដល់ like គឺចំពោះអត់អេហ្វាគឺគាត់បន្តការដែលធ្វើការ record ទេចំពោះ land គឺគាត់អមនៅផ្លូវខាងក្រោមហើយ delay ដាក់នេះគឺគាត់អមនៅផ្លូវខាងលើនេះនេះខ្វែនគឺគាត់ឡើងមកបណ្ដាបណ្ដាកូស្កាគាត់ fan នៅ jungle ហើយចូលមកពីមេរ៉ា01សាស្តេបទៅលើ land មិននេះពូក៏បន្តការហ្វាមតាមធម្មតាដោយសមត្ថភាពញៀងខ្លួនបាទអត់តាន់ប៉ះគ្នាទេទេហើយចំពោះមតូខៀនហ្នឹងគឺរឿងណាន់វិនស៊ីជាមួយនឹង Man of Military គឺ3-1
lần from môi dạ cho màn vé đây ba cái thằng nam đang xí hai cái nào này cứ có scan got off cho một nên quen hai nè đan lá play thằng lừa rồi thét bài trong show the trang gõ nơi khang cầm nam đang xí với nhỉ ok đòi out có scan off tới bữa nào mình mỗi chỉ vô vào rắn cứ got phơi cái để call tới anh em đó rồi giờ mẹ đan cứ got off nơi fan nơi thằng lừa cho một nên quen nên lén cứ gọi cho mỗi nâng áp phá gọi bộ mong gọi bà đá ba từng like cứ cố ska gọi nở nè đi bà rõn gọi khơi nhé màu bà đá ấy ba tặng bây giờ nó mới tới bàn rùa tên mà liếng ok bánh khổ bà thai điết kịch mỗi cách cái máu đi thằng lưu bà rõn thằng krom áp phá bàn rùa scan không tích ba cách cái bàn lươn mình thế đến mà mỗi sân bà đá bởi sai rồi bà chóng chứ mỗi cạp thì mốc họ cho tới nè mấy bên gắn mỗi bà thai đứt scan cho nó slack to rồi ba nó sợ đáng mà đau chẳng môi tiết không chú ý của sắp tay mình đấy đọc một khiếp lên lên từ lửa alpha làm đâu như nha khả nạn bên ấy cứ ở bà rõ ngồi bà to cá pha một con đấy chẳng lưu cho một quán tan thòm đấy hỏi giờ like you land off cho một đường alpha nó không nói gì đáng cứ quan là một to khai fan cho mọi năng cốt scan trang gỗ tam thầm nè cho mau bị bỏ rón môi xem các fan mà bỏ rón thì cứ qua pẹt bàn từ lửa ở heavy steel à mò là bạn mỗi cho mỗi năng ba thăm bạn hay ở nhà mình nó quát cứ tầm ảnh được sang được răng con lên lên xuống họ cho ma được có scan một mũi bên ngã mũi thôi mình sẵn scan hot cho thời gian đáng này mình cái tổ lắm bằng cái mình hột tranh ma sân ba đòi chỉ nạp lên ghi alpha là vậy và mũi ba đây tục còn chỉ nghe đấy hay có phép ăn được ăn cho khó chọn chuyên chuộng mà được hai đi hay phong thân mũi thôi mà sân chỉ nạp về đáng vào được theo cho tính phong thân bản nhưng mà đó họ cho ma được thêm nó cho từ đó đáng đấy ba scan của mình ghi alpha một mũi chọn chuyện cho đấy thời gian chúng ta sẽ đi nó là một năm mai mà chúng ta sẽ đi nó chơi một con mang nhé ở Thompson và Van der Rohe bởi sai rồi first scan cho tới mẹ ra son mũi khoa mình tích tiếp mấy con này to cái vai rồi cứ star sentry vô làm đâu đấy cái này bên này cái dân thương hai mẹ ra son mũi cứ gọi và to cái phao ô tiền vai còn hộp rồi ok nó khang crom man on melon series có thuê nhà để call theo thằng bay nè the like cứ smap ở nó khang crom nam men sĩ có toàn độ thôi cho nè đi smap bắn cứ gọi ông mình lấy thằng lứa thằng crom thì miền lan gọi ông chúng mình alpha fan tam thom nè cái này mới đi riêng khơi nhà lan có pet man từ lửa fountain chúng vô bởi size crom bắn là con lên từ lửa alpha có pet man từ lửa frame hai thằng hàng shop ok lén nó ôm nó lên đồng hai hoàng lư thua ở bị môn bị môn cứ ở nhóm hai người đại thi ở của vui cho lên chẳng tới cứ bị chọn cứ bộ con này còn mình thi ở tối còn thay để thay complain mà nhóm thay cùng ơi nhóm nâng đã được thổng phong cho phê tiến đi ta bật tham nhóm kết tới họ thua thằng bấn cứ trong live stream bia họ vừa hồi chẳng á cho nên mà nhắm chặt làm ở thường lại phòng không mà lên nghe môi bia cất hàng rồi phu muốn lên nắng máu cứ ở xã xong có sự miễn nhẹ để con không lên nhảy bia ban tiệm hồi chẳng á nghe môi tiền lên kiểu bia lò mưa lòi nhé còn có máu cứ miên thiệt thằng thông cho lên man trốn tại đọc bê khỏi khỏi máu tâm mà nói điện nhưng phương friendly chỉ là hàng ngàn mà đầu tiên
chẳng nhưng thế ở ở từ ban ban chỗ thì ban châu đó nơi khó nó cứ ở bên đó thì nhóm ao nhẹ đi xả nhóm con này thử tay qua ban cái đấy qua thẻ qua thử mấy ông áo bay cu hàng lớn lắm cứ nhóm áo có phải là bay cu đây qua đổi lọ bôn cu bay cu hàng lớn lắm cứ ở lại cái này thẻ ban lại chọn những cái hay là mà cu khổm khỏi cái nó cứ ở chỉ chrome để popular ban đây thẻ con một tên dụng nơi không ai hay chỉ trong đặt cái trong cu được cái trong mường phát được silver để con tinh mời thay phần lọc ấy chẳng á tay ở nơi tầm nguyên con nè không lan gọt ấy chẳng đấy và nhóm sẽ mẹ thay nè để không muốn nơi khang friendly mạch nó là bởi vì thay xong con nhân của nhưng mình ở ăn rất lo chẳng đấy nhóm thử do một cơ chỉ thua thông mua nhưng mà nè thông ấy thua tội mỗi tên mình chrome cho ăn châu rồi chẳng á mà cần tới comment cho chất ở cái sự crom nó là mang hưởng ma và ngon lắm anh em hưởng cho thứ thua nó ngon đây anh muốn từ bốn lá nhưng chất khe việc nên muốn có thấy tay em chất khe lấy trên nhưng sạc ở buổi bây giờ nó bị nhưng lay rồi crom bị chán rồi chứng phải nhà môi việc vì vậy mới trông trông lan cho lan không đây chứng thiêu mà anh kể nhóm đại châu đây anh muốn thiết cứ ở lệ là khe nhưng sạc bờ livestream nhân tới bờ mình chơi trốn nhưng sẽ như vậy chuẩn bị sponsor chân đọc về lại những song kia đấy ở địa bàn quận bàn ấy chân từ đang ngày mình phải đang ngày chân ở của mọi thanh niên khả năng nghe ở trong chỉ đội tội lên trong sẽ phải chơi ngày tạm thời tới cái trốn cái đăng tay để trong lơ tới chất đoan nhận thì ở của bố trốn chiêm hay nhận thì ở tới tối mình thanh niên mọi trong ấy đã lên cho thôi thôi mình vừa ấy buổi video áp sơ là ổ mưa cũng còn bởi sao phải tích ngay mới bây quan tâm cả lên lên để nâng cấp tới video áp dễ dễ chóng cứ thay nhưng mà khổ khó bán này cứ nhóm dễ chóng cứ áp sạc xong thì mẹp nông ca cho thua này nhớ này thua là mấn nè có đôi nhân nè đây mẹn thay nơi tật không ai yên sẽ mẹp tới nhóm này nơi sổ kê ở đâu bị chó anh cứ kê đạt tật nè mẹ quát lên mình có tay hồn ô mình ấy cho lên rồi chứ bạn nên nè khác con lên thì nè khổ khoan hơn đấy con khoảng là thông nè ọt sợi thông nè cho tôi mở nè cái chó nè khác con tay nè boss đấy trên mong nè chứ ơn tôi mình phải bọt hạ ọt nè là cái chó nó cứ ọt nè tôi ấy nhóm tay ọt nhóm xa là ọt lấy như cứ làm stop khó lăng nè em rồi ok lấy như gọi một can điểm nhưng quên đại khả nạn bây giờ cứ nhanh năng mình sẽ gọi xuyên bốc cho một can chrome đợt lên man of major online là đánh chạm thầm lắp ở từ lưới có xe đó là bán nâng này nó không lá và sân dưới này nó liên miên ở trường nó lấy từ môi của miên một tay cho bó lấy trong ở một plan như một tháng anh cũng vẫn được đây nhưng mà nó không có mang nhóm mơ thầm mẫn cho nó nên một phê còn hai nhưng mà anh cũng like ban ở xa đồng ý vì chỉ ca like stream như lời YouTube không lời Facebook không chứ mà sân dưới này thì like qua là không khác nhưng mà anh là người qua chỉ lẽ là nạ sự bằng thử điếm mình chóm chóm mình đang này trong bên trường nhỏ lấy giá cho anh ta kiểm kê để ở tầng này chứ lên đây là nhà cái con máy nó mà anh để cho thôi má con nó chặt lửa lén cho thôi mà sẵn của lọc chơi với mà lọc đấy bạn đi lén slap mắt đây bạn sao là áp pha cho mỗi nhưng ok bài kia đấy ở nên sao là fan đường ground đấy hay cái xa xe đấy bị đánh bay rồi bị sai chỗ bóp và lạc nó mỗi bên gạt mỗi chèo thang biết lấy khe con mang cờ đi bốn ba con này hát đi nó để lại lòng hát đi cho mấy scan cho từ lúc bé đây mẹ tôi quên qua là đừng mất wow bạn nhặt mà mũi à nắn con đánh vai scan ra cho đi bốn mũi thôi mà ra được ra con mình bạch trương đây mà bắn được qua làm chuối qua đây lớn mẹ cái đấy nhưng hai nghe đang hang con anh đang xin cầu to cái mai từ lời của mai nhờ thay biết cầu đầu thay cho thời gian của so bằng bảy tiền thêm chấm buôn nước khang ở bên ông mình được thấy cầu to cái phải một con tam thòm đá để lấy con bèo mai từ lời cricket ball hay em phá một trong hai từ lời còn những người to bị out of shot một người chưa anh chưa hai người thay cầu lớn scan cho bị áp pha mà muối mà che tôi vẫn lớn dùm anh rồi đó slap ba đây không bỏ rón được tọp áo tí mua và than điên thôi nó cần một chỗ vô mau đem bóng mà mũi mua và than điên nè bây
ហើយបន្តការបុកទៅកាន់ត្រូវទី3នៅខាងក្រុមមែនអមលេតរីតឡប់មកក្រោយសិនដោយគណៈនេះសម្រាប់រឿងបន្ទូឃីរបៀបនោះស្គីនជុំមែនអមលេតរីគឺដល់មួយតលំ6រួចឆេងគេសាន ស្កែនមិនចូលទៅទៀតបើផ្លែអស់មួយអូខេអាហ្វាក៏បន្តការត្រឡប់មកហើយជាមួយនឹងឡែនសិនដោយគណៈពេលនេះគឺឡើងក៏ទិញបានមានប្រធានទៀតដើម្បីបានទៅលើម៉េបដោយអាហ្វាក៏ចេញបានផ្សំថានចំពោះបរិយាកាសពាក់បានទៅលើថតដូវបន្តពីឆេនស៊ិនបូស្រូប្លាក់ជាមួយនឹងម៉ូណូខូល ក្រុមមកអាស៊ីមកថាទៀតបាទហើយទៅអីយ៉ាស្កែនទៅលើស្វែងស្លាប់បានទៅហើយសោះកូនស្កែបរិយាដេញវាយរយបាទមួយមួយបាទគាត់ត្រឡប់មកគាត់សិនដល់ខាងនេះគឺអីយ៉ាយើងផ្លេចគាត់តែអាហ្វាគាត់ដេញវាយដល់ផ្ទះហ្នឹងចំពោះកូនស្កែគាត់ធ្វើការរីខលទៅផ្ទះដល់ឡាយគឺនៅខាងក្រុមតាមនេះគាត់បន្តការបុកចូលមកកាត់ផ្ទះទៀតបងមកគាត់ប្រាប់ឲ្យដូចម៉េចខាងនេះគាត់មានមកនឹងខលផងសេនស៊ិនបូផង ហើយយើងមិនជួបគ្នានៅថ្ងៃនេះហើយយើងមិនជួបគ្នានៅថ្ងៃបន្តទៀត Bye bye. នឹងមាន complaint អី ឬ comment recommend អី មាន អី ចង់ snapper អាច click ខាង comment បាន Bye. Race all over.